Good morning, all of you. We have studied about the old story and old course, dialogue writing, and also sentences. અને આજે જે આપણે વાત કરી છે ક્વેશ્ચન બેંકની વાત કરવામાં આવે છે, બરાબર? એમની અંદર શું કરવામાં આવે છે? તો મેં જે તમને જે પથિકની બધી સ્ટોરી કરી હતી ને, ટોટલ 40 માર્કમાં આવશે. એટલે આ માર્ક આપણે કોઈ પણ સંજોગોમાં જવા દેવાના નથી. આ માર્ક માટે મેં ઘણા બધા ક્વેશ્ચન જોયા છે, જે ક્વેશ્ચન એક્ઝામમાં પૂછાયેલા છે અને પૂછાય છે. તો એક્ઝામની પેપર શેલ આપણે જોઈને તેમાં શોર્ટ માર્કના ક્વેશ્ચન આવે છે, 10 માર્કના કે 5 થી 6 માર્કના, બરાબર? તો આ શોર્ટ ક્વેશ્ચન મેં તૈયાર કર્યા છે. એ ક્વેશ્ચન આપણે જોઈ લઈ. ફર્સ્ટ ક્વેશ્ચન ઇઝ, તો આપણને ઇઝી રહેશે એક્ઝામમાં લખવાના. પ્રિપેર કરી જ નાખજો, આવે જ છે 40 માર્કની અંદર. આજે હું જે કરાવીશ એ બધું એક્ઝામમાં આવે જ છે. ઓકે. વુ વોઝ પથિક ચક્રવર્તી. પથિક ચક્રવર્તી કોણ હતો? તો કે પથિક ચક્રવર્તી વોઝ અ લીડર ઓફ ધ બોયઝ ઇન હિઝ વિલેજ. બરાબર, ઇઝી છે. ઓકે. વોટ ડીડ પથિક એન્ડ હિઝ ફ્રેન્ડ ડિસાઇડ એટ ધ રિવર બેંક. એ લોકોએ રિવર બેંકે શું ડિસાઇડ કર્યું હતું? વન્સ પથિક એન્ડ હિઝ ગેંગ ઓફ બોયઝ ડિસાઇડેડ ટુ કેરી અ બેગ ધેટ અ બોટ મેકર હેડ લેફ્ટ ટુ બિલ્ડ ઇન બોર્ડ. એ લોકોએ નક્કી નહોતું કર્યું બોર્ડ પાણીમાં જવા દેવાનું, યાદ છે? તો આપણે આપણા વર્ડ્સમાં પણ લખી શકશી. પણ હું એમ કહેવા માગું છું કે ક્વેશ્ચન જોશો ને તમને આઈડિયા આવશે કેવા એક્ઝામમાં ક્વેશ્ચન આવશે. ઓકે. Who was Pathik's brother? Was he younger or elder? શું નામ હતું એનું? તો કે માખન was Pathik's younger brother. Okay. What did Pathik's younger brother did at the river bank? When all the boys come to the lift and huge long, the Pathik's younger brother Makhan sat on the log. એ એક વૃક્ષ ઉપર મેં તમને કીધું એ પ્રમાણે બેસી ગયો હતો કે હું તોડવા નહીં દઉં. સેમ એ જ વસ્તુ આવી. ઓકે. વોટ ડીડ માખન ડુ વેન ધ બોયઝ થ્રેટન હિમ? ઓકે. થ્રુ ધ બોયઝ એડવાઇઝ એન્ડ થ્રેટન્ડ માખન બટ હી ડીડન્ટ મૂવ. બધાએ એને કીધું, ધમકી આપી. થ્રેટેડ એટલે ધમકી દીધી કે ભાઈ તું ઊભો થઈ જાય, પણ પથિક થયો નહીં. ઓકે. What did Pathik order the boys as a leader? Pathik gave a tribal order to his friend to roll the log with Makhan on it. What happened to Makhan when the boys rolled a log? The Pathik order was carried out. There went Makhan off log. Okay. What did Makhan do when he fell off the log? When the Makhan went off the log, he rose from mud and attacked Pathik. Savagely and went home crying. અને પછી રડવા લાગ્યો. ક્યારે? તો કે જ્યારે ઘરે ગયો તો ત્યારે રડવા લાગ્યો. ઓકે. Why did Pathik not dare to not go home? Okay. Pathik did not dare to go home. He knew what is the mother would do. એને ડર હતી કે એના મધર શું કરશે, એને ખબર હતી, કારણ કે એના ભાઈ ઘરે જઈને કહી દેવાનો હતો. તો આ રીતે પહેલા ચેપ્ટરમાંથી નાના નાના ક્વેશ્ચન આવશે. પછી નેક્સ્ટ, who got ashore in boat while Pathik sat on the bank of river chewing the blade of grass and middle ahead the got ashore. The boat વચ્ચોવચ્ચી બેઠો હતો. ઓકે. Who was the stranger arriving on the shore? ભાઈ કોણ આવી ગયું? બરાબર, એના અંકલ આવી ગયા. તો કે શું લખવાનું? તો પછી the stranger was Pathik's uncle whom the boys had never seen. એને ક્યારે જોયો જ નહોતા. ઓકે. What did the man ask to Pathik? What was his reaction? શું કીધું તેનું રિએક્શન શું હતું? ઓકે. The man asked the direction to his house of the Chakravartis, Pathik's own house, પોતાનું. But Pathik was not interested in helping the man. કારણ કે એને ખોટું એડ્રેસ આપ્યું હતું, એ હેલ્પ કરવા માટે બરાબર નહોતો, ઈચ્છા નહોતી એની. How was the Pathik brought home? Through the
Pathik refused, the servant from the Pathik house came, carried him all the way home. Okay. How did Pathik mother react on Pathik? Why? At home, Pathik was shouted at by his mother. The Makhan had complained the Pathik and it him. એને complain કરી નાખી પથિકની માખને. બરાબર. Why did mother favor the Makhan? What did she do? Okay. The mother got furious on Pathik as he was based with him since Makhan was younger child. She tempted a disbelieved Pathik. એ જે નાનો છોકરો હતો એટલે disbelieved Pathik થઈ ગયું. બરાબર. તો what happened when Pathik behaved furiously against his mother? શું કામ એના મધરથી અગેન્સ્ટમાં થઈ ગયો? તો કે mother took Makhan's side. As usual, he sent her hands on Pathik violent outburst. જ્યારે એના ઉપર હાથ ઉપાડતો હતો માખણ ઉપર પથિક, તેના મમ્મી વચ્ચે આવી ગયા હતા. અને હર્ટ પથિક pushed his mother aside. ત્યારે હર્ટ થઈ ગયો કારણ કે મમ્મી એની સાઈડ લીધી. What did the mother to do a stranger and why? The mother recognized her long lost brother and touched his feet. Okay. What did Viswambhar decide? એના મામાએ શું ડિસાઇડ કર્યું? તો કે after the few days of enjoyment, Viswambhar decided to take Pathik home to Kolkata. તેને કોલકાતા લઈ જવાનું નક્કી કર્યું. ઓકે. સેકન્ડ ચેપ્ટર ગાંધીજીનો જ્યારે આવે તો એની અંદર શું આવી શકે? તો કે what did Gandhi have at the vegetarian restaurant after leave a whole-born restaurant? Okay. Gandhi did not have anything at the vegetarian restaurant after leaving whole-born restaurant because it was closed. હવે એને એક whole-born restaurant ગોતું. શું કામ? તો કે એ ભાઈ એક નોન વેજીટેરિયન નહોતું ને એક વેજીટેરિયન હતું. એને ગાંધીજીને ખાવું નહોતું નોન વેજીટેરિયન, એટલે એ બીજે ગોતતા હતા. ઓકે. What type of cloth were Gandhi thought unsuitable of English society? કેવા નહોતા ગમતા? તો કે clothes after the Bombay cut that Gandhi was wearing where he thought unsuitable for English society. માં unsuitable થશે બોમ્બેથી લઈ જાય તોય. What was the cost of chimney pot hat? બરાબર. The cost of chimney pot hat was 19 shilling. સિલાઈના કેટલા કીધા? તો કે 19. What was Bond Street? Bond Street was a central of fashionable life in London. Bond Streetમાં શું હતું? તો કે fashionable life of London હતી. Okay. What was the cost of evening shoot the Gandhi paid? The cost of evening shoot that Gandhi paid was £10. કેટલા એના આપ્યા હતા ઇવનિંગ શૂટના? તો કે 10 પાઉન્ડ આપેલા હતા. ઓકે. Why did Gandhi leave learning elocution? Okay, Gandhi left learning elocution things that he was not support and spend whole life of England. ઇંગ્લેન્ડમાં સ્પેન્ડ નહોતા કરી શકવાના, ખાલી ત્યાં સ્ટડી માટે જ ગયા હતા. So how many elocution lessons did Gandhi take? So Gandhi took about 2 or 3 elocution lessons. Okay. How was the approaches of Gandhi violin teacher? Okay, the approaches of Gandhi violin teacher was quite positive. Barabar. How long did the infection last? The infection lasted about 3 months. છેલ્લા 3 મહિના જ હતા. How long did the
બરાબર, આવી રીતે બધા શોર્ટ ક્વેશ્ચન આવશે. હવે જો લાસ્ટ વન છે રતન ટાટાનો ક્વેશ્ચન. વોટ ઇઝ ધ આર્ટિકલ રતન ટાટા ઓલ અબાઉટ? ધ ફોલોવિંગ ઇઝી રેકમેન્ડ ટુ લાઈફ ઓફ અકમ્પ્લિશમેન્ટ ઓફ રતન ટાટા વિશેની છે. ઓકે, હુ ઇઝ રતન ટાટા? રતન ટાટા કોણ હતા? ઓકે, રતન ટાટા ઇઝ અ ફેમસ ઇન્ડિયન ઇન્ડસ્ટ્રીયલિસ્ટ એન્ડ philanthropist who was chairman of the multinational conglomerate company of Tata Group. Okay. When was the Ratan Tata born? The Ratan Tata was born 1937. Who was the Tata Group founder? The Ratan Tata founder was Jamsetji Tata. What is the name of Ratan father, sir? રતન્સના પપ્પા નામ શું હતું? તો કે રતન્સ father name is નવલ ટાટા. Who was the રતન્સ younger brother? એના ભાઈનું નામ શું હતું? તો કે રતન્સ brother name was Jimmy. Okay. What fear did રતન ટાટા have? કોને ડર હતો? તો કે રતન ટાટા had a fear of public speaking. પબ્લિક જે બોલે એના ઉપર એને ડર લાગતો હતો. When did he get a architecture degree? આર્કિટેક્ટની ડિગ્રી ત્યારે શું હતું? તો કે હી ગોટ ડિગ્રી ઓન 1962માં લીધી હતી. ક્યારે લીધી હતી? વેન એટલે ક્યારે લીધી હતી, બરાબર. Who brought up of Ratans and his younger brother? તો કે both he and brother were raised by their grandmother, Lady Nawazbai. Okay, what was the name of Naval Tata second wife? Second wife નું નામ શું હતું? તો કે name of Naval Tata second wife was Shimoni. બરાબર. When did the Ratan Tata complete his BS? BS ક્યાં complete કર્યું? તો કે Structure Engineering, Cornell University in 1962. Okay. When did the Ratan Tata do his management study? ક્યાં સ્ટડી કમ્પ્લીટ કર્યું? તો કે રતન ટાટા do his advanced management program from Flavored Business School in 1975. What was Telco? Telco શું હતું? તો કે Telco was Tata Group automobile manufacturing company which were known the Tata Motors today. Tata Motors થી જાણી શકાય છે. Who was the Indra Nooyi? Indra Nooyi કોણ હતા? તો કે Indra Nooyi took as CEO, Chief Executive Officer at the PepsiCo in 2007. What was the first rule Nooyi followed for rising to the top of the PepsiCo leaders? Okay. The first principle of Nooyi is have a strong family ties. Sorry. When was the second rule of Nooyi followed for rising the top PepsiCo leaders? ઓકે, સેકન્ડ કોણ હતું? ફર્સ્ટ પ્રિન્સિપલ નો ઇઝ ટુ હેવ અ સ્ટ્રોંગ ફેમિલી ટાઈઝ. ફેમિલી એક વ્યવસ્થિત સાચવતા, બરાબર. વોટ વોઝ ધ સેકન્ડ નો ફોલો ધ રાઇઝિંગ ઓફ ધ ટોપ? સેકન્ડ શું હતું? કે કોઓપરેટ ધ એન્ટાયર ઇકોસિસ્ટમ અરાઉન્ડ યુ ધ બ્રિંગ અપ યોર કિડ્સ. ઓકે. વોટ વોઝ ધ થર્ડ રૂલ નુઈ ફોલો ફોર rising to the top of the PepsiCo leader? Okay. The third principle to have a close-up system to keep you abreast of what going on at home. જ્યારે ઘરે જતો તો બેસ્ટ એને અહીંયાથી ને સારું એવું મળતું, ક્લોઝઅપ હતા ફેમિલીથી નહીં, તો અહીંયાથી ને સપોર્ટ મળતો એને ઘરેથી નહીં કામ બાબતે. ઓકે. હાઉ કેન નોઈ ટુ બી કોલ્ડ એક્ઝામ્પલ ઓફ મેરિડ વુમન? કેવી રીતે એક્ઝામ્પલ છે? તો કે Indra Nooyi is an example of the way married woman who reached the top of the corporate house without scarifying her personal responsibility. એ તો એની રિસ્પોન્સિબિલિટી નિભાવી, પણ જે ઘરની હતી ને એ પણ નિભાવતા. How old Nooyi daughter was then? Okay, Nooyi daughter was then a 9-year-old. 9 વર્ષની હતી. હાઉ ઓલ્ડ કેટલી જૂની હતી? તો કે 9 વર્ષ જૂની. ઓકે.
Who was Stay Rainwood? Okay. Stay Rainwood was Nui's predecessor or PepsiCo as chief executive of the officer. Okay. What was the essential of Rainwood's comment on Nui's leadership of PepsiCo? According to Rainwood, Nui had cerebral visions and experience to take organization of help. એ ઓર્ગેનાઇઝેશનનું વિઝન અને મિશન જોતી. બરાબર. હવે આપણે પોયમ વિશે વાત કરી. બધાના આપણે જોઈ લીધા. નુઈના ક્વેશ્ચન કેવા આવે, રતન ટાટાના કેવા શોર્ટ ક્વેશ્ચન આવે, બરાબર. ગાંધીજીના શોર્ટ ક્વેશ્ચન કેવા આવે, જે ફર્સ્ટ ચેપ્ટર હતું પથિકના એના શોર્ટ ક્વેશ્ચન કેવા આવે. હવે આપણે પોયમ જે કરી એના શોર્ટ ક્વેશ્ચન કેવા આવે એ પણ આપણે જોવું પડશે ને. તો લેટ અસ સી વોટ ડઝ ધ પોએમ માય ગ્રેન્ડમધર હાઉસ સો, બરાબર. તો માય ગ્રેન્ડમધર હાઉસ સો કમલા દેસ intense love and attachment to it. લવ અને અટેચમેન્ટથી હતી ભરેલી, બરાબર. દાદીની યાદ આવતી હતી એને. ઓકે. વોટ સિન્સ ડઝ કમલા દાસ સફર ફ્રોમ આફ્ટર હર મેરેજ? તો કે સી સફર ફ્રોમ ધ એકચ્યુઅલ સેન્સ ઓફ એલિનેશન આફ્ટર હેવિંગ લેફ્ટ ધીસ પ્લેસ આફ્ટર હર મેરેજ. Where does the poet live now? Okay. The poet now lives a big city after her marriage in a remote place, her grandmother house. પછી એમને યાદ આવતું હતું એનું ઘર. Okay. What does the poet miss? Okay. The poet misses her grandmother house where she spent her memorable childhood. જ્યાં તેણે નિભાવ્યું હતું ચાઇલ્ડહુડ, બાળપણ, એને બહુ યાદ આવતું હતું. Which is the only place where the poet received love. Okay. Uniquely, her grandmother's house is the only place where the poet received love from her grandmother. એને યાદ આવતું હતું, બરાબર. So apart from the poet, who else mourns on the death of her grandmother? The death of the grandmother is even a mountain by the house to which she was emotionally attached. જ્યાંથી ઇમોશનલી અટેચ હતી એ એને યાદ આવતું હતું. તો એક સરખા જ ક્વેશ્ચન છે આની અંદર, બરાબર. What mood of the poet does the opening lines reverse? Okay, the very opening lines of the poem capture alive the poet's mood of nostalgia. હવે ક્વેશ્ચન કેવા આવશે? 10-10 માર્કના કે 7-7, 5-5 માર્કના આવશે. આપણે એને આન્સર દેવાના છે. ઓકે. રવિન્દ્રનાથ ટાગોર હોમકમિંગ ઇઝ ધ જર્ની ઓફ ધ photogenic Pathik, a Chakravarti and the search of home full of love. આ આપણે નેક્સ્ટ લેક્ચરમાં સ્ટડી કરીશું. ઓકે.